pagi. Kita buka tirai, nyalakan musik dan minum. Terus kita mandi bareng bebek ya. Habis itu pakai baju. Terus kita masak telur ya, telur ceplok aja. Kita itu memang harus buru-buru karena kita sekolah pagi. Gak tahu sekolahnya itu subuh banget, dan apalagi ini udah telat. Cepet. Dan ini udah mau beres. Dan siapin kotak pensil. Terus kita ngerjain PR buru-buru karena malam gak sempet, karena di sekolah normalnya banyak hafalan. Dah beres. Dapur aku gak masak karena kalau masak itu nambah lama. Oke, aku siapin kotak bekal dulu ya. Oke, kita siapin yang ini sama ini lagi, yang ini